Welcome back to Coloring Book TV, and wi deh yah do a brand new movie. As yuh see, title, di one yah called True Love Will Never Die. Yuh understand? So, before mi go into dat, yuh know seh mi just waan do a quick promotion. As yuh can see, wi deh a Nature Hideout. Yuh understand? Yuh know seh located in Westmoreland, Negril, Namprel Road, McSweeney. Yuh understand? So, as yuh can see, this is a nice likkle villa. Yuh understand? Yuh know seh room weh yuh see wi film di movie inna, yuh know seh dat a one a di room dem weh available here. Yuh have many different room here. I think yuh have around nine or so room. Wi go show yuh another one as well inna di video. So yuh know seh di room dem rent. If yuh waan come build back wid a night wid yuh partner or anything, or family, yuh know seh room available here. If yuh waan come spend a week, yuh know seh room available here. You name it. Yuh understand? And dem have a beautiful bar as well and a beautiful pool. So if yuh waan come back and build back pon a Sunday, anything, you name it. As mi can seh, mi go put di number pon di screen so yuh can contact dem and dem will give yuh more information. And dem also rent di venue if yuh waan keep yuh wedding here, yuh know, and if yuh waan have a party here, yuh understand? So as mi can seh, it's a big place fi do a lot of things. Nature Hideout, yuh understand? If yuh waan come hide out and build back, yuh can just forward over here. So, people, sorry fi nuh end a post fi 2 weeks ago, yuh understand? It was just some likkle thing going on, but Coloring Book TV, wi deh back on track now. So watch yuh movie, a True Love Will Never Die. Coloring Book TV to di world. All a mi fans dem, big up. Babe, what happen to yuh? Mi couldn't turn on di fan now, man. I see mi a sweat. What happen? Yuh fan deh out deh so. What happen to yuh? Just have terrible dream. I can't believe. What? What yuh dream all about? Dream seh, like, wi go a one place and wi catch up inna one big argument. And mi and yuh break up. Break up. Again. Mi nuh understand. Dream don't walk straight here, and mi and yuh will never break up. True love never dies, mi tell yuh dat. So, if a dat yuh have inna yuh mind, yuh try erase it, because dat nah gwaan. And weh mi woulda get dem dream yah though? Dream nuh walk straight. Dream a just dream. I just, mi nuh like dat dream yah though. So mi ask yuh a question. Dat yuh want? Mi fi want dat. Okay. Mi tell yuh mi love yuh from di bottom a my heart. Yuh better. Well, mi nuh know. Sometimes people can dream so soon. As mi seh before, dream nuh walk straight, yuh better erase dat, because a whole heap a time mi dream seh yuh gi mi bun and mi mek it like a mi seh dream a dream. Oh, yuh a dream dem something deh. I don't mean, like how yuh a dream dem deh something, how yuh deh dream dem deh something deh. And but yuh nuh tell mi mi dream dat and mi tell yuh. Well, it never really important, so mi just seh mi nuh need to tell yuh. 'Cause yuh nuh see mi no woman. Until yuh can go a road and party anywhere and go a dance. Mi look somewhere else, 'cause mi have respect fi yuh. Well. Mi look pon dem. If dem come one time, mi nuh tell yuh seh go come fi dance pon mi. And mi put di table right in front a mi. And she nuh dance pon mi. And mi a tell her seh, yo, mi a mi woman, mi have respect fi her, I love her. Mi nah come a road come do dem foolishness yah. So yuh alright? Yeah, mi alright. Mi just kinda look a bit hot. So wah yuh lie down back for? Mi want something fi eat and I'm hungry. And I was asking if I coulda go pon di road and buy something fi mi. That's why mi deh a wait fi yuh fi wake up. Make sense. Mi a dream and stay inna dream. Mother, get up. So yuh can't cook? Cook, man, and what kind a one yuh nuh cook? Just go pon di road get something then, no? Nothing deh here fi cook. What mi want nuh deh here. Alright, tell mi what yuh cook. Mi nuh know. Weh yuh want? Yuh want pasta? Yeah, yuh can cook dat pasta and what? Chicken? Chicken pasta. Alright. So we get one pasta, two bone a chicken, onion, Mek sure yuh get di breast part inna it. Sweet pepper. Di heavy cream, dat one I mean. Or evaporated milk. Yeah, and we're gonna need also. Yuh can buy heavy cream and evaporated milk, I get. Alright, get dat then. Yeah, but man. Yeah, bro, yuh boogie for mi. Girl, every day seh mi love yuh, yuh just have mi heart one way. Well, mi supposed to. Cheat, man, tell yuh honest truth. Only thing left. Enough fi mi dat. Just only thing left, a fi just married, build a nice big house fi yuhself, come out a rent house, and have some kids. For real. If yuh waan travel di world, travel di world. That's right. But a just time still. I'm not good, I'm not good, I'm not good. Go on, because mi can't talk pon hungry belly. Yeah, mi know, man. Alright. Yuh nah wash yuh face before yuh go? And brush yuh teeth too, because Mi nah do when mi come back. Just seh brush yuh teeth. When mi come back. Backside. A wah happen? Water gone. Water gone? Mi never see dat. Water inna di kitchen, I think. Mi just go and come back and check down if water. Stop at di standpipe and wash yuh face. Stop at di standpipe and wash yuh face before yuh go. And brush yuh teeth. 'Cause nobody seh mi no man, mi a come pon here wid stink breath. Yuh know to me. Alright. Wah gwaan? Wah gwaan, bad bro? Yeah, man, try chill out. Yuh know seh my style this man chill out all di while, man. Can't see yuh from weh yuh just lock down so, father. Well, so yuh go some one time, I lock down, but this morning mi get a bad dream. Yuh know it a puzzle mi. Yuh get what? A bad dream. Yuh get a dream this morning? Yeah. What kind a dream? Yeah, dream seh mi and mi woman go a one place and mi nuh know we ketch inna argument. And it end up dat we left. So unu left? Yeah. So, yuh believe dat dream, bredda? A God a show yuh sign, bredda. Dat girl a nuh real type a girl, father. Yuh nuh know dat? Much time, much time mi try fi reason wid yuh and explain mi seh she a gi mi bun? Bredda, fi yuh look pon dat girl, bredda. Dat girl gi bun right through. Worse inna Easter. Yuh can't tell mi nothing. A dat mi a mek yuh know. But she always deh which part mi deh, she go a find time fi do dat. She always deh which part yuh deh? Yeah. Even when she go use di bathroom? No, mi nuh go. Alright, so she nuh always deh which part yuh deh then, daddy. So just lock chat and listen to mi. Yuh see seh God a show yuh sign, yuh, God a show yuh one big stop sign in front a yuh. Yuh can't see dat? It just a puzzle mi from morning. A shop mi a go inna, it just a ring inna mi head. And yuh can't match out dat puzzle deh, bredda, and figure dat out. Seh one big stop sign God a show yuh. Bredda, dem girl deh nuh good fi yuh, bredda. Anytime yuh dream bout one girl, just know seh if it nuh go so, it a go so. Yeah. Wah deh, bad bro, man? Yuh nuh know bout life, daddy. Dream come after realness, daddy. And a God show yuh dream. Yuh see mi? Yuh believe inna God? Yeah, so that's why God show yuh dream, youth. Watch out, watch out. Bumba. That's why God show yuh dream, inna youth. A headache. Well, like why mi head off here lick up, bredda. Dem girl a headache, father. Nuh put headache pon yuh mind, bredda. Do weh yuh haffi do still, bro. I feel, mi know when yuh come so wid di stress, stress dem all di while now. Yuh see mi deh so a build back a free my mind. Yuh come mi lick up on mi head sake of yuh talk bout yuh story dem, daddy. Dem girl deh a headache, bad man. Keep headache inna yuh life. Go watch her and see wah happen. Bredda, yuh can't watch woman and see wah gwaan. Yuh would never see what happening. Listen to God, di dream dem weh yuh deh get. A dem deh yuh fi listen to and focus and match out di puzzle. Yuh nuh know dat. Look, look how yuh look. Yuh just get maga down so. Yeah, this. Pay long, long hair weh yuh grow weh day. Yuh bola it, yuh trim off, yuh cut off it. And she a tell mi seh she like when mi trim. She like when yuh trim. Bredda, Popcaan alone di girl dem like when dem trim, bredda. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Weh yuh a talk bout? So she, yuh trim have a buzz? Yeah. What kind a buzz? Like bees? buzz like di song weh seh, mi have a buzz like honey bee. Mi never know. None of dat. Dat's what, all dat stuff she like importer. Trick yuh a get, man. Be a pill, mek she a pill yuh down, yuh see mi? Mi a go a shop, man. Yuh think yuh want mi chat? Look yuhself, man. Mi a watch her though. But she nuh know seh mi a watch her. Mi a watch her. First box, man. Yuh can't watch woman. Brit. Girl. Hey, what? Look here. Look at this one. Girl, what? What are you ready? Come to mi hug and tell me. So, which breeze blow yuh over here now? Girl, mi stress out. Mi stress out right now 'cause di whole water issue, yuh have mi away. Mi stress out right now. So yuh nuh know water bill yet? No water. Mi waan wash plate, mi waan cook, mi hair fi wash, all type a tings, girl. Mi waan clean out and something, yuh know, wid most a di tings dem, yuh haffi use water, girl. No water. Much weeks now. On and off, on and off, and den fi days now, dem cut it off completely. So I wonder di up deh so mi can just go up and river and do. How mi a go get all di stuff dem fi lift up all a dat? Yuh know mi nuh have no man and something, something. Yuh know, get a man, mi nah tell yuh dat. But anyways, what a go on inna yuh life? This morning, mi boyfriend jump out a him sleep. Ask mi what mi feel. Him a tell mi seh him get one dream. So mi ask him what di dream bout. Him a seh him dream seh mi and him lef. Wow. Really? So mi turn to him now and seh, so dat, mi ask him seh if him want dat fi happen. Him seh no. Him want mi and him fi deh fi ever and ever and ever, yuh understand? And also, we married, get kids, and dem stuff deh. Yeah. But mi tell him seh, look here, dream don't walk straight, so it nuh mek no sense. Yuh a go siddung and yuh a go meds pon yuh and don't mash up yuh meds, yuh understand? So mi just tell him seh fi just nuh think bout dat right, yuh know, because dream don't walk straight. Him gone pon di road till go buy something fi look bout fi eat. Deh a wait pon him. Well, in all honesty, a far mi a come from. Mi seh long time when I did it. Long time. Our relationship have ups and downs and stuff. As I seh, fi true, dream nuh go straight, so give mi benefit a di doubt. Yuh know mi always seh dat. Yeah. So, and in our relationship, we nuh argue to dat. Yuh see dat rare. That's very, very rare to find girls. Yeah. So we hardly cuss and nothing, something. I don't know. We have mostly good times more than bad times in our See, and that's very important. 'Cause it's key fi yuh tip more pon di good side than di bad side. So, and I must not know, as yuh seh, nuh really pay no mind like dat. Just, yuh know, yeah, and take it to God, girl. Di thing is, dem understand, dem understand mi seh way, so. Yuh know, mi like from when I like, I know him like from when I like, so we nuh haffi do something fi hurt one another feelings, yuh understand? She's right. Well, girl, I have a nice relationship. I wanna have, as we said, very rare, very hard to find, so just go and trust. Mi nuh feel like a nothing, girl. Oh, for real? Man terrible, but mi nuh feel like a nothing. Oh. So yuh deal with anyways? I just come check in with dem. Mi a come go back. Mi a come go back over now because right now, mi have to see if mi can get, is it a one bike taxi or one taxi fi carry mi go over or something? Yuh need fi try find somebody weh can help yuh, 'cause yuh alone can't do it, because see di water gone and nobody fi carry. Yuh know, someone fi look at yuh, dem always deh round di place, so can I ask him fi help yuh? Him helpful, yuh know? Sure, girl, no, girl, nuff a dem people dem nuh waan help yuh and nuh expect nothing in return. Yuh nuh able. Yuh seh time around. Mi nuh able. All yuh carry clothes and piece piece go up a river. Mi seh mi can get one bike taxi. All dat again. Yeah, a dat mi a try do. But go and take care of mama. Go and rest up yuhself and nuh put dat pon yuh head, 'cause yuh know seh yuh ting solid. Yeah, for real. Alright. Come back to di door. Alright. Later. Alright, bye. I do wanna shop. Every day I did feel me get a ring. Mi did a dead, mi dead already. No, we don't know how long shop full. So I go cook yuh? Every time yuh want. waan do this. Yuh tell mi seh yuh a cook this meal, then next minute yuh nuh waan cook. No, because mi like when time yuh cook. Yuh understand? Mi nuh like dem style deh, man. Sit down. Cook. What's on the side of it? And yuh a woman and yuh fi cook inna yuh place. Alright. Just clean up di meat and something, man. No, mi will cook. Mi a go just, mi a check if water come back. And go and drink and waan worry di bike. Yeah? That's all I good for. Bye. Okay, she's leaving. Hey, hey, wah gwaan? Yuh know, like, mi a look fi yuh every minute mi come in here and mi cyaan find yuh. Yuh walk bout so? Always, mi a work, yuh come here ask mi bout what, boy. Yuh right here. Right now, mi come here pon a different pree right now, yuh know. Yo, yuh see di friend deh weh yuh have? Mi go want her, yuh know. Mi like yuh friend, yuh know. And this now, mi like dat girl, yuh know. Yuh mean seh which friend? No one friend mi know yuh have. Yuh one weh name Tidney. A nuff friend mi have, which one? Brittany. Brittany. About her. She mi a go want. Yo. She have her man, I can't, I mean that yuh want the girl. The girl have her man. A which man? Yuh think seh mi nuh know seh she have her man? Yeah, she have her man and live with her man. Yuh can't do that. Whole heap a secret mi have fi dat girl, yuh know. My friend, and mi know all her secret dem. No, which all a which secret? Yuh see, anyhow yuh nuh run di portal lef fi mi, mi go mash up fi dem life. I can't do that, brother. And dat mi a mek yuh know. That's not, wah nuh nice? That's not a nice thing to say. Yuh know which things dat girl a do? And a mi see her do it. Hmm? Right now, mi like her. Everything about my friend. Yuh can't tell mi about my friend. Hush up yuh mouth. Mi a tell yuh, mi know about my friend. Hush up yuh mouth. Lock off yuh breath. 'Cause when she deh pon dem move deh, a mi alone see her. Yuh hear? And a mi alone she beg fi don't talk. And right now, mi watch her pon dem move deh, right now mi like her. Mi get fi like her, and right now mi want her. And if she don't come pon my side, mi go mash up her relationship. Yuh see mi? Yuh can't do that. And goodly yuh get all mash up too. Mi like dem relationship and dem have a good relationship and a far dem a come from. I cannot do that. Mi sorry, but mi can't do that, brother. Mi seh if yuh nuh do dat, mi go mash up dem relationship and goodly yuh get mash up too. So nuh bother wid dat. Yuh better run di portal lef fi mi. 'Cause dat girl deh, mi haffi get dat girl deh, mi want dat girl deh. And dat mi a mek yuh know. What yuh want her fi do wid her? 'Cause yuh can't just want mash up dem relationship just so yuh haffi offer her. Yuh must know, yeah, Jesus. Yuh know bout di future. Wah yuh know bout? Yuh just like her, so yuh nuh married to her, settle down wid her, wah? Wah dat have fi do wid yuh? It have all dat fi do wid it, 'cause yuh see people dem inna dem good, good relationship and happy, and yuh want mash up dat. Mi want mash up dat? So yuh must want mash up it fi give her a better life or something. Dat di relationship dem mash up already. A true, dat man dem nuh know dat. And yuh So wah yuh know so? Breathe easy. And stop move like yuh cheesy. I want to. Anyways, I don't know if I tell yuh so right now. No, yuh need fi tell mi seh yuh a go get di portal sort out fi mi so mi can get my future right. Dat girl yah fi mi and mi match her. Yuh nuh see, yuh nuh see how mi look? No, and a mi always a catch her pon her lucky move dem weh she a go pon. So she know seh a mi have di ting dem fi her. Mi know my friend, but anyways, nothing try, nothing done. Mi try a ting, but can't come to nothing 'cause di people dem relationship solid. Come on, come on. Yuh know weh yuh feel like yuh know so. Just a talk up, talk up yuh mouth. Yo, mi tell yuh this, yuh nuh know what is what. Girl. Wah gwaan? Come in, girl, 'cause it's saucy. Come in, what's that, girl? Saucy? I put that one on. Wah gwaan? Girl. Good news and bad news. Which one yuh want first? Give mi bad news first. Bad news? No, good news. Bad news can stay for last. Meet one boy. Meet one boy? Mm-hmm. Yuh know good something dat. Boy, yeah. Mi just a talk. Mi glad fi yuh, mi nah tell no lie. Just a talk. But girl, bad news. Mi hear seh man a gi yuh bun. Who? Mi hear seh man a gi yuh bun. Mm-hmm. My man. Girl, but yuh know, yuh nuh feel no way. I take it to heart, but yuh know, mi haffi tell yuh 'cause mi a yuh friend. Okay, hear so cyaan go a court here, so it's either mi have proof fi believe dat. Mi nah just jump and seh my man a gi mi bun, because people a go always seh things weh people lef. Yuh understand? So mi haffi have proof fi seh my man a gi mi bun. Because mi trust him too much. Mi nuh think him would do dat. Mi know him. Friend, dat a true. But And mi friend see mi and tell mi, and him seh yuh man a put talk to woman. A skin teeth and a flirt and something and seh him single, a gwaan like him single girl. So, girl, mi a tell yuh weh mi hear, yuh nuh must go so, yuh know. It's just a hear, so yuh can go a laugh, but mi a tell yuh weh mi hear. So wait then. So mi tell mi seh mi deh yah wid him fi so long. And di bwoy really woulda get up and give mi bun. Girl, man a wicked and yuh know dat. Man a wicked and yuh know this. And when I come So go him woulda really do mi dat? Him woulda really do mi dat? Girl, yuh nuh too nice fi man do yuh nothing. If a man weh yuh talk bout, yuh nuh too nice fi man do yuh nothing, girl, and yuh know this. Please nuh get delulu pon mi though. Mi know yuh love yuh man, but yuh still haffi stay inna safe waters. Okay, mi and him a come from far. And him a go really cheat pon mi wid a next girl. Girl. Mi a try fi believe this, but Girl. Tell di truth, mi nah go swear fi no man, yuh understand? If a man weh yuh talk bout, nothing nuh too good fi man do yuh, girl. Nothing nuh too wicked fi man do yuh. So mi a tell yuh, like, girl, stay inna safe waters, that's all mi can tell yuh. Mi nah tell yuh seh yuh nuh fi love yuh man, 'cause love is beautiful. But sometimes love, and everybody know, and your definition of love and somebody else definition of love might be different. So, mi just want yuh fi be alright. Mi haffi tell yuh weh mi hear, and Right now, mi nuh know weh fi believe. Mi feel like And it must true, yuh know, so mi believe and mi nuh believe, if yuh understand. But that's what yuh haffi do. That's why mi seh fi stay inna safe waters. Yuh haffi love and nuh love at di same time. Mi and him. Mi and him. Mi a go ask him bout it. Oh, Jesus, nuh bother go seh mi seh no, yuh know, No, mi nah go call yuh name. Mi nah go call yuh name. Girl, nothing wrong if yuh love yuh man, yuh man love yuh, but So mi be tell mi seh every day when him come round mi a two face him a play then. Two face. Two face? Man can have a 10, 20, 100 different faces. Weh yuh mean? Girl, mi nah try corrupt yuh mind, but mi, no, no. Mi nervous. Girl, nuh bother gwaan like yuh nuh know seh man wicked. Yuh know man wicked. Alright, thanks for telling me then. Yeah, Jesus. Do. Nuh bother stress out yuhself. Stay inna safe waters, my love. Okay. Like him, but nuh like him. I love him, but nuh love him. And trust him, but don't trust him. Yuh hear? Alright. Take care. Yuh rough. Alright, sister, yeah. Evening. Evening. So tired. Wah happen to yuh? Nothing happen. Yuh nuh even hug mi up or nothing. 'Cause mi nuh feel like. Tell mi wah happen to yuh. Something happen today? No, nuh happen to mi, seh. Wah happen today? Talk to mi. Nothing nuh happen to mi. Wah happen to yuh? Mi done tell yuh seh nothing nuh wrong. Wah happen to yuh, bredda? Just build. This one nuh like yuh. Talk to mi. Look here, just calm down and let. No, yuh want mi talk, right? Yeah. Mi hear seh yuh out a road a look gyal and yuh have mi a yard. Mi out a road a look gyal? Yes, yuh. Mi ask yuh something. Yuh see mi wid di two eye dem a look gyal? Somebody tell mi. Somebody tell yuh, yuh nuh haffi go so. Look here, dem know how yuh look and dem seh, "My man." And yuh a di only man mi have, so a fi yuh dem a talk. A nuh mi dat. Mi a tell yuh dat. Wah yuh mean by nuh yuh dat? Weh mi woulda deh out a road a look gyal for inna di first place? And everybody know seh mi a deh. Everybody know seh mi a deh, but man a man. So why mi woulda do dat? Mi nuh know why yuh woulda do dat. A same thing mi a think. Man a man like seh mi a cheat. Mi nuh know if yuh a cheat. Mi nuh deh out a road wid yuh when time a gone a work. Mi nuh know. Every single day when mi go pon di farm, mi nuh lef. If mi a lef di farm, a straight yah so mi a come. What more yuh want from mi? A nuh weh yuh going to di farm. Yuh a listen to hearsay. Look here, a nuh weh yuh going to di farm, yuh nuh see woman when yuh a pass. A nuh weh yuh coming back from di farm, mi go out deh so from mi get taxi a straight up a bush mi go. Straight up a bush. Which woman get time fi a focus pon woman? Mi nuh know, mi woulda ask yuh same question. Yo. Cause mi deh yah clown out miself, it come like seh a dat. Weh yuh mean, how long now deh yuh a believe people over mi? Mi nah believe people over yuh. So yuh a seh mi a cheat, then mi deh a road a look gyal. A wah dem seh? So yuh believe wah dem seh? Alright, to be honest, mi nuh know if yuh believe. Yuh understand? Yeah, yuh believe. Mi nuh waan go blame yuh. Mi nuh waan go blame. No way yuh know mi, yuh know mi stay. Yuh a seh mi deh out a road a look gyal. Look here. Every day mi lef yah so, straight a work mi going. Straight a work. What day mi stress out cause di weed dem dead out? And mi haffi a plant back how much weed. Mi deh inna sun from morning. And mi come yah a talk bout mi, yuh hear seh mi a look gyal. Mi nuh waan go accuse yuh and then knowing seh a lie. And then. And dat yuh haffi know, cause yuh a believe dem over mi. A nuh believe dem over yuh. Look. Yuh sure don't understand. Yo, put yuhself inna my. Yuh know dat bun mi right now. Put yuhself inna my shoes. Yuh know dis bun mi right now fi seh yuh a believe people over mi. Look how much year now mi a deh. Okay, come like a year. Look how much year now mi a deh. If mi did waan cheat, mi nuh go cheat long time, man. So if mi did waan cheat, mi coulda cheat too. Okay, what I am saying is, put yuhself inna my shoes. Suppose dat somebody come to yuh and seh, mi hear seh yuh woman a cheat, how yuh woulda react? Mi nah listen to dem because mi know yuh. Yeah, one reason mi woulda listen to dem is because mi nuh deh pon di road and dem deh pon di road. And dem might see wah a gwaan. Yuh nuh trust mi? Mi never seh mi nuh trust yuh. Yuh nuh trust mi? Mi trust yuh, yes, but so, yeah, yuh not even supposed to overthink. But people do change. Change weh? Mi nuh know if yuh change or yuh get tired a mi or what yuh feel like. Stop chat foolishness, yeah, man. Stop chat foolishness. There is no way yuh trust mi and yuh a go believe what people a seh. Mi never seh mi trust gone. Suppose yuh love yuh haffi mi gone. And yuh feel like yuh want, yuh feel Oh, love fi gone and mi still live inna place wid yuh. Yuh might live inna place wid mi. No, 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 no. No, mi nah do dat. Mi nah do dat. From mi nuh love yuh. From yuh know seh anything deh pon mi mind, mi a come to yuh and tell yuh seh, right. If mi a lose feelings, mi a come to yuh and seh, yo, mi a lose feelings, yuh know. A wah a gwaan inna relationship. Yeah, I say. Yo, weh yuh a go eat fi eat? Anything. Oh, mi did cook. Sorry. Share some a mi food fi mi. And just let go dem argument. Mi nuh like dem, yo. No long mi have fi more than mi, man. No, mi tired, yuh know, yuh come and tell mi bout, yo. Yeah. Yeah. So yuh turn off di Snap as mi a come to. Yeah. Oh. I want TikTok dem mi deh a mek. Oh. Yeah. Yeah, mi good. Yeah. Yeah, man, just a punch and like it never dry good. Oh. Kinda smell away. Mi a go a bush, a through a bush, mi a go still. Yeah, good, and mi alone up deh. Yeah. Mi sell 1 pound a weed today still, but mi nuh sure if di man a come night, evening or afternoon, mi nuh sure what time. Oh, that's what mi a seh. I just got mi a leave and come back. Alright then. And water some weed. Right. Yeah, mi good, mi just go and take it easy. Sure. What kind of four four pon yuh face? Yuh a play wid puss? Yeah, no. Get that over there. So yuh puss deh pon yuh face. Which part yuh go? 'Cause yuh wake up early this morning, no? And I clean up the place. Yeah, okay, so. I mean, I go first, yeah? Alright, then, go. Let mi know if yuh a cook. Oh, come and see yourself and I give me a hug before. Come now. Boy, no, no, no. Boy. Phone mi if yuh a cook or if yuh want. Phone or call? Call mi. Same thing fi mi. If yuh want, no, yuh buy nothing or yuh want. Yeah? Yo, yo, wah gwaan, wah gwaan? Forward now, man. I move so. Jesus, I know. How yuh a move so, youth? Muggle inna di sun like somebody. Somebody a walk and look and want to yuh. Yo. Look nobody. Mi nuh tell yuh fi do yuh do one crime from yesterday. Oh, yuh nuh mek mi hear bout nothing or mi know nothing wah gwaan. Bad bro, mi a try work pon di crime, yuh know. Bad bro. Mi a try work pon di crime, but yuh haffi gi mi some time 'cause di gyal in love, in deep in love. Mi go over deh go tell her lie seh mi see him man wid woman and him woman, him man a mind woman and a buy woman lunch and all type of things. Yuh go over deh go tell her a lie? God no, all dat just fi show yuh seh mi want di thing put out fi yuh, so nuh bother come bad mi up, youth. Mi a try put out di thing. So what she a seh? What she a seh? Him in love. Him in love. My man nah do dat and my man would never do dat. In which love? Yo, mi tell yuh this, man. Yo, mi tell yuh this. When talk bout in love, dat haffi work out di right way how mi want it fi work out, yuh know. 'Cause mi have some more business mi haffi talk bout her, yuh know. And nuh bother feel like a fi her business alone mi know fi talk bout, yuh know. Oh, what? Memba seh, yuh know seh yuh a chat to yuh sister man over foreign, yuh know. Mi a chat to mi sister man? Oi, mi? Oi, oi, calm down yuhself. Nuh bother wid yuh. What kind of style dat, yuh? Oi. Nothing like dat, yuh. Calm down yuhself. So yuh a move, youth. Nuh bother feel like. Mi a get di girl fi yuh, youth. Stop gwaan so, youth. Oh. Nobody can't seh dat one thing. So yuh think mi never know? Yuh know too much, youth. For yuhself, man. Yuh see, any yuh nuh mek dat business sort out fi mi, mi a mash up fi yuh business and mi a mash up fi her business, yuh know. Can't do dat, dawg. Mi a get di girl fi yuh. 'Cause dat man deh a send mi money. Yuh can't mash up mi link, yuh. Mi seh mi a get di girl fi yuh. Better. Mi a get di girl, daddy, mi a tell yuh. If I even pay somebody fi mek him go missing or something, she just, and him just come out her life. Mi a get di girl, dawg. And nuh bother spread mi business a road, 'cause mi know what kind of style dat yuh pull pon mi. Mi tell yuh seh mi a work pon something. All a unu body go pon record. A dat mi a mek yuh know. Threaten mi, a threaten mi, dawg. Threaten mi, a threaten who? Mi a threaten everybody relationship right now, right now, bredda. Mi nuh busy bout nobody. I seh rate di girl. A one long time mi a look, yuh never like mi. A fool yuh tek mi for too, yuh know. Mi a get di girl. Rate di girl, seh mi want date di girl. Eh? Thing good, man. Don't mek it sort out. Yuh see wah a gwaan? Here? Yuh see wah a gwaan? Everything crush up round here, so like crush biscuit. Yeah, yeah. Hold on. Oh, yeah, yeah, watch funny TV, come on, you can't watch TV. What's on my phone? I'm on Instagram, I go and scroll. Yeah, somebody come give yuh one look. For everything. Everything alright. Everything over here, yeah. The water come back and stuff there. Girl, I know tidy, mi tidy. You know how long mi nuh bathe? You what? Girl, I'm gonna bathe, girl. But you look so clean. You dead? I go think so, but I bathe long time. No, sir. Lotion for days. You dead? I'm gonna the food system. But anyways, the water nuh come back. But mi get water from my neighbor. So like, you know, use free time being. 'Cause dem buy water. 'Cause dem have tank. Mi never tank, girl. When I get two drummers and call the water truck and try mek dem full yuh. Like, that mi ever go do. But anyways, what about your homeboy? Mi and him good. 'Cause mi did go to him bout the same something weh yuh seh yuh hear pon the road. But I tell yuh seh yuh tell mi, but mi mek him know seh Yeah, mi tell yuh, call mi name alone. Mi nuh like wah gwaan, understand, him ask mi. Tell him seh mi hear seh him a look other gyal. Yuh see mi, and him a mek mi know seh mi can't tek hearsay from people and come dash it pon him, yuh understand? So, mi just, yuh know, mi just breeze off dat deh and done because mi never see wid mi two eye dem, so mi can't just seh. Girl, and a nuh like mi, a like, yuh know, mi a try force nothing and mash up inna relationship or nothing, yuh know, but if mi hear something, mi a friend, mi haffi tell yuh. And differently, girl, dat deh rumor deh stink inna di street, plus nuff other rumor right now. Girl, mi hear seh between mi and yuh, I nuh feel no way mi tell yuh seh mi know yuh have a heart attack and yuh blood pressure go up, but mi tell yuh mi a hear, 'cause mi a hear nuff things, and a so mi hear mi a tell yuh. Girl, mi hear seh, wi spot him a work, one girl work close by wi spot him work, and him nuh stop get buy gyal lunch, send lunch go down deh pon taxi and something. And when him done work a down deh, him hitch up a evening time, girl. Hitch up like fly pon di fly catcher dem, my love. A down deh man hitch up, a so mi hear though, yuh know. So mi hear. Yuh know seh mi can't tek dem foolishness. Bad news, mi nuh like bring bad news, bredda. God know mi nuh like it, but mi haffi tell yuh 'cause mi a yuh friend. Yuh haffi know wah gwaan. Yuh know seh mi and him inna things today when him reach in again. Because mi a hear too much something now. Too much. Mi a hear too much and mi nuh like it 'cause mi a yuh friend, girl. No, it a get to mi now. Mi can't tek it. Imagine. Why? Girl, and mi hear nuff other things and mi nuh waan tell yuh, mi a tell yuh di truth. Just wait till, no, just wait till him reach yah. Inna yuh house, mi nuh waan when, if yuh relationship mash up, yuh go hear seh a mi. And yuh go hate mi 'cause mi a yuh friend, but nuff more things mi hear, girl, and it sound worse. Worse by far. Girl, dem all di things dem weh yuh man seh him nuh do. Girl, nuh do, girl, so, girl, no, mi come over mi yard. Just try fix things yah, yuh man. And nuff things yuh man a do. Alright then, thanks fi tell mi again. Just hear seh. Alright. Girl, go and tek care a yuhself, my love. Okay. Yes, yuh. Yuh know how long mi a wait pon yuh fi reach yah? Yuh know how long? From di time mi lef out a yah, nuh true? Yuh tell mi seh a one thing yuh a go do. Nuh care, mi nuh want, look here, don't tell mi seh fi calm down. From di time mi lef out a yah, yuh tell mi seh yuh a do one something and come back, and yuh just a come back, nuh true? Mi a wait pon di man, di man nuh come, wah mi fi do? Come back down yah and di man nuh come. Dat fi show yuh seh everything weh people dem a tell mi a true, because mi hear something again. Seh, what else yuh hear? What yuh hear? What else mi hear? Seh, di same place weh pon yuh work, one gyal work topside it, and yuh keep on a send food go up deh fi she nyam. Yuh nuh send food come down yah. Weh mi fi get food from pon di farm? Mi a cook up deh? Hello, something name call and order. Mi a cook up deh? Something name call and order. Mi not even carry mi phone most a di time when yuh a tell bout call and order. What kind a call? Well, anyway, yuh get di food fi di woman, yuh get it. Yuh understand? And mi guess when yuh lef from work, a straight up a di gyal deh. Straight up a which part she deh, yuh deh. Up deh, yuh deh wid her, catch up. And if yuh come yah so. And then when yuh come, come tell mi seh, mi lef from bush, go straight up a fi her yard, or whosoever yard. Mi nuh know if a which part she work, or she yard. Who yuh a chat? Who yuh a chat? Which girl dat? Which girl dat yuh a chat? Look here, yuh know seh out deh, mi nuh, yuh nuh haffi know which girl mi a chat bout. Yuh must know 'cause a yuh and her. Yo. Look here, mi have a great mind seh a up deh yuh come from too. A up deh yuh come from. Mi tell yuh seh di man nuh come from morning and a mi a wait pon. So why yuh never pick up di phone and call mi and tell mi dat? Yuh never do it. Mi tell yuh before mi lef seh mi nuh know what time di man a come back. Yuh nuh know what time di man a come back. Yuh shoulda at least call mi. A just a while ago yuh get through. Yuh just get through. Then who else woulda deh come down if mi nuh just get through? Yuh see how yuh? Yuh? Yo, it's, yo, mi a tell yuh seh, yuh see yuh? Look here. Mi trust yuh and yuh come like yuh nuh trust mi. No, look here, because based on what mi a hear. And yuh not even, look here, yuh not, people over mi. Yuh not even woulda seh. Stop believe people over mi, youth. Mek mi talk. Yuh not even woulda seh tek up yuh phone and call mi and ask mi if mi alright. Yuh don't do dat. Yuh tek up yuh phone and call mi and ask mi if mi alright. When mi a call yuh, put yuh phone out deh so. Yuh phone lef out deh so. Must know who a call. Who name Abigail? A one lady weh buy weed from mi all di while. One lady, one lady weh buy weed from yuh all di while. Abigail. A wah? Look here, go on. Yuh a one woman weh buy weed from mi. Yuh nuh text on WhatsApp? No. Wi just call and seh, "Ray, Ray, Ray," she want how much pound a weed or something. So what she a call yuh for now? What she a call yuh for now? She want weed. Why she woulda dey call mi for? Why yuh have one smile pon yuh face? Yeah, yeah, look, yuh know seh, yuh know seh. Because mi haffi a laugh. Yuh haffi a laugh. Yuh tek mi fi idiot, dat mi understand. Mi haffi a laugh, a fool yuh tek mi for. Yuh just a listen what people a seh. What people a seh. What people a seh, no man. Yuh know seh mi nah go tolerate dem foolishness wid yuh though. Mi nah go keep up wid dis. Because what kind of foolishness? Look, if a mi yuh a deal with, a mi yuh a deal with. If yuh a deal with other gyal, yuh nuh gwaan with dem. Mi nah deal with no other gyal. How much years now wi deh? Look here, not all about how long wi deh. It's not all about that. So look here, not because wi deh fi long, that means yuh can't gi bun. Not because. And that more, really, look here, and that more fi mek yuh gi bun, because mi a tell yuh that. Wi deh from mi belly deh so, and now mi belly a grow. Yuh nuh really think mi woulda lef yuh and go out a road to a next girl weh can't feed mi? And can't cook and can't mek likkle tea gi mi when mi sick or nothing. So wait, a fun yuh a mek out a dis? Mi nah mek no fun. Mi just like, yuh a mek fun out a dis because see deh yuh a laugh. And I eat it. Look here, yuh know what, mi done wid dis yah, man. Di conversation done. It done. Yeah. Mi a sit down out deh, so when yuh ready fi talk, yuh come out deh so. Girl, why yuh look so? Oh. Just look down, what happen? Because I'm bored and mi alone deh. No, I have nothing to do. So wah gwaan wid yuh and fi yuh man? So mi a come look fi yuh, girl. Wah gwaan wid yuh and yuh man? Not really gwaan. We just Alright. Can't believe weh him a do, yuh understand? That's all. Seh something fi him, weh him seh? Him a seh nothing nuh go so, and him a mek Again. Girl, yuh see seh bwoy tek yuh fi idiot. Yuh a sit down and be yam head and turn yam field fi bwoy. Look how much man out deh, good man out deh. Nah turn yam already, I am already, yuh nuh see. Girl, mi have one nice bredrin weh rate yuh, yuh know, and a wi pree a long time too, yuh know, and a likkle something deh, yuh know. Nuff man out deh weh a pree yuh, yuh nuh know, girl. Yuh can't just sit down wid di bwoy and di bwoy a gi yuh bun. Yuh can't do dat. Okay, even if mi and him lef now, mi nuh think mi a jump inna one next relationship so fast. Girl, nothing try, nothing done. Yuh right now, yuh nuh look happy. Look pon yuh. Because mi deh inna yuh house every day, mi nah do nothing, mi nah work, mi nah nowhere fi go. Yuh want one man fi carry yuh out, yuh nuh haffi work. Or even if yuh waan work, yuh man still help yuh, support yuh, him waan tek yuh out, mek yuh relieve yuh mind sometime and really. Yuh can't just sit down wid di bwoy and stress yuh out and gi yuh bun. And di likkle money weh him a mek, him a tek yuh gi gyal a road. Well, I understand weh yuh a seh, man. But mi nuh know weh fi do, to be honest. Mi a show yuh something, so mi show yuh, mi a see if yuh nuh know weh fi do. Mi have something fi show yuh, and look pon dis, my love. What is that? What is that? Who is that? Tek a good look, my love. Zoom in. Get di crease and corner dem and di angle triangle, my love. Run wid di waist, bwoy. 2024, my love. So, mi ask yuh a question. A when dis a picture yuh tek? 2024. A 2024 wi inna, my love. Mi tell yuh seh stop be delusional, Brittany. A full time now. Run wid di waist, bwoy, girl, and stop gwaan so. A who dat, nuh yuh man? Yuh know seh mi done wid, yuh know, send mi di picture deh, please. Right now, yuh know seh mi a go done wid dis now. Mi can't tek it no more. Mi can't tek it either. Mi tired fi deh come to yuh, girl. 'Cause people a show mi So all di time yuh a come to mi and mi a seh mi nuh believe yuh and mi a seh mi believe yuh. Understand? Now mi finally believe because see deh mi see proof. Bwoy and woman pon picture. A just di truth, sister girl. Sorry, mi nuh waan sorry fi be one fi always bring bad news. But mi nah mek no bwoy tek my friend fi idiot. No bwoy. Yuh send mi picture? Yeah, mi send yuh. Check yuh WhatsApp. Alright, thanks. See deh. God, just wait. Girl, yuh need to fix yuh life. Dis nuh look good. Look how yuh happy and put on yuh weight and something, and all of a sudden yuh just look sad and Mi and him nuh, mi and him a big thing. Look here, mi not even stay in a relationship, man. Girl, no bwoy nuh more than yuh, girl. Mi nah go stay. Mi nah go stay inna dis a relationship, yeah. Because dat simple mean seh for a long time him a do it then. If him never come to mi, nobody else nuh come to mi and mek mi know dat. Seh dat a gwaan. Yeah, girl, a good thing a link to di street, and mi know seh a risk, risk, girl. Dis don't good pon yuh style. Mi haffi go erase dis, my love. But yeah, dat a gwaan. A man out deh weh want yuh, good man. Stop settle, don't settle. If a bwoy nuh rate yuh, mek him gwaan. Mek him gwaan. But di thing yuh reach home. Mek go to my man. And mi a call him and tell him seh mi hurry up and come home today because mi have something fi seh to him. Yuh understand? Yeah, and when yuh lef di bwoy, a one nice bwoy fi yuh lef di bwoy and run wid di idiot bwoy. When him come to di couple things and run him out, find no excuse fi run him out. Mi nah find no excuse, mi a mek him know seh, yo, this done. Done and over with, 'cause mi a want clean bloodclaat bwoy. Jesus. Girl, mi a want clean bwoy fi yuh, girl. Yuh know, long bwoy fi yuh, I like it, girl. Alright, mi text yuh, mi link up here. Girl, di bwoy clean and di bwoy have money and everything, and di bwoy will take care of yuh and mek sure seh him support yuh. And if yuh want work, yuh don't want work, bwoy, it's nice. Bwoy a good bwoy. Alright, then mi link up here. Yes, sir. Di bwoy have piece of money fi look it. Just forget it, yuh know. Alright. When mi come back, mi get a piece of money and buy it. Alright. Yuh mad some crime. Take care of yourself, little dirty bwoy. Alright. I'm tell yuh. Yuh mean by what happen to mi? Look here, don't, look here, don't hold on fi mi. I'm tell yuh. Just stop now. Look, yuh see di man seh I cry. Take a good look pon this. Mi cyaan believe. After wi deh yah so long. Mi a know, weh yuh mean by, look how long wi deh. And yuh a gi mi buck. Business mi and her a talk bout. Business. Business. People just, yuh know what? Yuh see this mi thing? Nuh worry yuhself bout dat. Because when yuh a do yuh business dem out a road, yuh nah mek mi know dat. When yuh a do business mi a do wid di girl. Business? What kind of business? What kind of business? What kind of business? Mi sell weed. I know yuh like tek picture, nuh true? A nuh mi tek di picture. Who, mi not even know seh dat di picture dem tek. Yuh know, mi tell yuh this now. Yuh see this what wi have going on? It's over. Mi nah tek no bullshit from no man. Mi done wid this. Yuh nuh see dat di picture dem not even look good. Yuh mean nuh look good? Yuh did waan tek it better? Photoshop it or something. Look here, don't come use dat. Look pon mi face, how dat set pon dat. Don't come use dat, because this between di two a wi done. Mi nah tek. Mi and her never did a kiss. Yuh nuh see how dat look? Yuh know what? Shut up, clappers. Mi tell yuh this now. A Photoshop, dem Photoshop dat deh picture deh. Bredda, mi tell yuh seh this here done, and mi done talk. Yuh understand? What yuh mean done? Look here, just don't hold on fi mi. Don't do it. This done. Yuh nuh understand? Done. Gwaan now, wait. Yuh just a go done all a this over one likkle picture. Weh yuh mean one likkle picture? Look, you've been doing this. The past couple days, people keep on a come to mi bout things, right? And mi never did a tek it. Look here, look here. Mi never did a seh mi believe. Look here, mi never did a seh mi believe at first. Or di second time dem come to mi, mi never did seh mi believe fully. Mi did kind of have a idea, understand? And then, mi see this. So weh yuh expect mi fi, look here, mi see it wid mi two yeye dem now. Yuh always nah believe mi. Yuh believe. How mi fi believe if mi see something wid mi two yeye? How mi a go believe? Mi and yuh deh a parent, and mi just a lef yuh. Then do it then. Everything good. Don't bother mek it sound like a yuh break up wid mi. Don't do it. Everything good. Look here, mi nuh yuh beat down door, 'cause memba seh yuh nuh live here again, yuh hear? Memba mi tell yuh seh yuh nuh live here again, so mi nuh yuh beat down di door, yeah. Look here. Hey, hey, yuh know what? Tek yuh things dem and gwaan, please. Mi alone will stay here. Dat mi a do. Then gwaan. Mi not even want nothing like dat. Gwaan. But just know seh. Know seh what? A yuh this, mi hear? Weh yuh mean by mi this yuh? No, yuh gi mi bun, yuh expect mi fi tek it lightly, nuh true? When mi gi yuh bun? A not even Easter yet. Yuh know, yuh mek fun out, yuh know what, gwaan. Yuh mek fun out a it, bredda. Gwaan. After yuh hurt mi feelings, yuh turn round and mek fun out a it, yuh know what? Is it because a my place, so mi free fi can slam di door inna yuh face? Oh, it's harder. Watch ya. Bad dog. Yuh know long mi a look fi yuh, youth. How yuh find up so? A somebody tell mi seh yuh see airport alone night time. Yuh know long mi a look fi yuh, youth. So mi cyaan hold a one sat beside a yuh. Mi know one thing, man. Yuh see a gwaan. So now waiting fi yuh. Good news, youth. But a rush mi, 'cause mi know yuh love bad mi up. Oh man, talk to mi, man. Yuh seh yuh have news, man. A wah deh, man, fi a good news, a good news, yuh know, I know, so mi go so buy mi some rice, girl. And mama tek talk, yuh know. Mi find one new idea. Wah yuh seh? Mi go so buy mi some Photoshop. Fi a man wid one gyal. Yuh ketch di bwoy pon one picture? Yeah, yeah, Photoshop it. It look real though, yuh know. So, yuh show moms? Mi show her it. And right now, him vex, him vex, him vex. Him vex. Right now, move, move, move out. Dat a cold. So that's why yuh got a hot spliff today? Yuh deh, 'cause mi know yuh, 'cause yuh terrible still inna youth. Mi can't believe seh yuh bad mi up, youth. I mean, if yuh a person, mi can get nuff more gyal give yuh, yuh know. Wah deh, man? Dat a cold, man, and dem sitten deh mi like hear, yuh know, man. A wah deh, man? Yuh know seh dem sitten deh fi yuh gwaan. Dem way deh. A nuh bad up. If yuh never get dis sort out fi mi, mi woulda just mash up yuh life because mi woulda see seh yuh nuh care fi mi. Nah, judge, man. Man, dem way deh. A nuh dem way deh, but yeah, wah. Him a move out and mi tell him seh mi a one nice man can give him. Tell him seh, "Oh, yuh clean and something," 'cause mi know yuh a tough bwoy a road, yuh know. Mi know seh when yuh step out, yuh deaf, mi know when yuh step out, a nuh nothing normal, dawg. Wah deh, man? So, yuh active pon di line. Mi like dat, mi like dat. So mi nuh owe yuh now, no, no. Mi debts clear now. Ask man, a wah deh, man? Nobody foolishness now, no. Mi a feel ting deh pon a normal levels, man. A wah deh, man? So, a when yuh put one more hole inna yuh face? Yeah, dat yuh come bout yuh. No, yuh nuh tell mi wah deh seh yuh go put one more hole inna yuh face. No, dat way I talk about yuh. Oh, so yuh nuh waan talk about dat? No. Mi get di girl, so yuh can stop trouble mi now. So, and stop bad mi up, but dat mi a talk about. I'm buy yuh a drink or something. Good man. Some girl, mi can give yuh more girl, and mi and yuh fi a roll. Come see seh yuh tough inna di street long time, yuh know. So, yeah. So between mi and yuh, yuh still a deh wid yuh sister man fi long? Yuh nah lef him? Yeah, man, a seh mi pound dem, yuh know. Oh. And him never meet mi yet, him just hear about mi. But him just like mi fi a long time. So man a seh mi pound dem. Screw wid him. Man a seh mi pound dem. So yeah, mi tek it all a food and everything come. Yeah, mi a seh. Tell yuh seh mi fi a part. Yeah, mi a seh. Yuh seh man a seh mi pound dem. Yeah, di British pound dem. So yuh have a sister a clown dem. She nuh know wah a gwaan, man. Give mi something, man. Mi a mek something drop pon di line weekend. Weekend? What? Yeah, fat 2,000. Bumba. Cool. So how much yuh give mi? Can get something, man. Hurry yourself. Mi can get something decent. 'Cause mi know what is sitting? How much is sitting? Price mi ask about. 150 grand, about 150 grand, because 50 grand out of. Come here, some things that is, so nuh bother pressure mi, man. Oh God, man. 50 grand. Alright, 100 grand, dawg. When some have things to do with yuh just a talk, man. A wah deh, man, 150, no, 50 nuh enough fi wi ting, man. Think a 50 cent, eh? Think a 50 cent business. Anyway, yo, come here, go have a drink, man. A wah deh, man? Yeah, man, mi a tell yuh seh mi, yo, mi rate it G, man, a normal free. Yeah, man. Yuh good, yuh. Yeah, we do a smoke. Girl. Wah gwaan? What more yuh sound so? No, but look a situation, mi and dat deh waan lef and stuff. Which is right, which is right. Man, I'm tired of di bwoy stress yuh out and something, girl. Full time yuh lef a likkle dirty bwoy. Mi just deh home by myself, nuh nobody fi talk to, nothing. Friend him gone. Mi nah go tell no lie, mi miss him because him a di only person mi did have inna mi life, yuh see mi, but now. Yeah, mi understand. Mi nuh have nobody. Girl, listen, girl, mi tell yuh long time seh a long time fi get rid of di bwoy. Di greatest thing is dat yuh get rid of di bwoy and here we now. Yuh might buy nice clean bwoy, mi tell yuh seh, mi obviously dat di bwoy deh, mi promise yuh. Dat di bwoy deh mek yuh forget seh yuh even did inna one relationship, girl. A good bwoy, mek yuh happy and something. Nice, nice bwoy, girl. Him tek good care of yuh, mi a tell yuh. Just relax, girl. Mi got yuh covered. Just relax. Mi nuh really waan jump inna next relationship so fast. I understand, because mi still have love fi dat deh one deh. Understand? Girl, yuh will grow out a love and forget bout him eventually. Mi a tell yuh, a good youth mi introduce yuh to. Mi and yuh a friend long time. Yuh know mi nah give yuh no cha. Girl, just relax, girl. Yuh know mi got yuh covered. Just relax. Stop yuh crying and just pray to God and thank God seh, yo, yuh get one good man. 'Cause mi promise yuh seh a good bwoy mi a bring come yuh foot. Mi a bring him over yuh yard tomorrow. Or today, today. Girl, as a matter of fact, today. Today, 'cause mi nuh like how yuh sad and yuh lonely, and mi nuh like how mi friend a go through dem something here. Today, mi a bring him come a foot and introduce unu. Yuh a go like him, girl. When yuh see him, when yuh set yuh eyes pon him, yuh like the boy yah, girl. Trust mi, Angle Triangle, Tappy Balling, mi soon forward. Alright. Later. Alright. How yuh look so? Mi nuh like when yuh come link mi and yuh face bend up, bend up, so inna yuh like yuh smell shit or something inna deh. Yuh want to? One day mi lock in, man, yuh see it. So one day yuh lock in? Yeah, man, yuh a new place, man, so. So after mi tell all a dem story deh, yuh lock in? No, man, mama left mi, man. What? Mama left yuh? So, but yuh, this is yuh want clown daddy. Seh she hear seh mi have gyal and one bag. This is yuh want clown youth. Any idiot listen to mi, none a this not mi, no. Brother, if yuh mek a girl left yuh, brother, now yuh fi left that girl, brother, yuh just low down standard, daddy. Yuh know seh we left woman, daddy. But she nah cheat, who woulda left her for? She nah which cheat. Mi nuh tell her long time seh that girl a cheat, brother. A dream, and dem a seh dream nuh walk straight. Youth, yuh see yuh, yuh want dumbass inna youth. Brother, that girl come like elastic, brother. Every man will a stretch her out. And mi tell yuh that long time, youth. And yuh mek elastic left yuh, daddy. Yuh mek elastic left yuh. Yo, mi love her now, mi stress out. Yuh a fool, brother. Mi a call her and she not even answer mi phone call. See, yuh really call back that girl, brother? Yuh come like yuh love her, a 5 year mi deh there, friend. Brother, love a foolishness, brother. And yuh hear what Shenseea seh? Yuh hear what Shenseea tell the gyal dem? A Shenseea name? Hit and run. Eh? Brother, yuh a idiot. From that song deh bust and come out a road, brother. No girl mi nuh trust. No girl, daddy. No girl mi nuh trust. That mi mek yuh know. No, that nah happen. That nah happen. Brother, yuh just low down we standard, daddy. Mi tell yuh long time about the story, seh fi left yuh look rubber. Rubber tail, daddy. Eh? Rubber tail, the girl elastic, brother. Eh? Yuh hear Jahvillani seh, pop a rubber band, brother. Yuh shoulda pop that and bust that and left that long time, youth. From mi tell yuh, daddy, and God dream it to yuh, youth. Mi love her and mi think seh she love mi too. Yuh little clown still a talk bout love. Love. Spell love. Yuh talk bout love. L-O-V-E. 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 That a nuh nothing, brother. That a garbage. Yuh crush up that, yuh throw away, brother. Hmm? And yuh nuh feel good to that girl and yuh break up, daddy. This morning mi call her and mi phone like she hang up. She hang up. Or she block mi or something. Brother, that fi go on, youth. So mi can have mi friendship, daddy, mi real bro, God round mi, daddy. So we can mek one and two move. Yuh know the ropes. Open. Eh? Shop dem open. Yuh know seh that the woman dem always want money, daddy, so that the shop deh haffi open. But what do yuh? Craven here come back. Yuh buy, what? Craven here? So yuh start smoke? Yeah, man, fi that. Mi get mi meds straight, yo. So yuh gonna mek all one girl, yuh gonna mek all woman mek yuh bun coke too, bumbo. Yuh nuh have no style, daddy. Watch it. Gwaan, gwaan, gwaan go do what yuh do. Gwaan go do what yuh do. 'Cause mi tell yuh long time. Just waan get mi meds straight. Look how long mi a tell yuh seh fi straighten yuh meds and smoke. When time mi a smoke, daddy, yuh nuh waan smoke dem time deh. But yuh waan smoke now. Mi a deal with dem now, man. A woman program unu fi do things, daddy. Gwaan, man. No, no style, yuh. Look how long mi tell yuh fi left the elastic girl, eh. Hmm? Woman dem stretch out, stretch out every minute. Sure. So yuh nuh know seh. Mi see it, mi see it as I go down like so. Mi see. Go there. Yuh really mek yuh woman left him fi true? Definitely. Relax, man. Because if yuh just believe inna mi, yuh just believe inna mi father. See, yuh know seh, some boy seh him start smoke, yuh know. Must be joke. So, a so love mek yuh do dem something deh. Love mek yuh do what yuh nuh waan do. Love mek yuh do what yuh nuh waan do. Yo, dem nah hold no meds. So dem nah bun weed, yuh know, dem nah hold no meds. Yuh know how long mi a tell yuh seh fi smoke when time mi a smoke? And have a firm meditation. Hmm? And stop sit down inna Babylon justice. And him still. Good news anyways, good news. What kind of good news? Mama just call mi. What is it? Right now, mama a bawl and something, mi tell mama seh yuh stop bawl. Bawl. Mi a bring back come back today. So mama did love him too. Bawl. Yuh know seh yuh mek mi forget that the boy deh easy, easy, easy. Can I hear that? Yuh know seh fi mi style him, man. Loving she want. Yuh know seh fi mi style him, man. Mi tell mama seh mi a bring her food today. What? Yeah. Right now? Right now. Come in, come in, yeah. Dat mi a talk bout. Come in, my girl. Trisha. Yeah, such girl. Girl, come in, my girl. Come in, come in. Come in. Yes, that's it, girl. Yeah. So, yes, Brittany. Brittany, this is Toppling. Toppling, this is Brittany. This is the lovely young man I was telling you about. Nice to meet you, sir. I have done my part here, and I know he's a good man who'll take very, very great care of you. So hear what? I'm gonna leave you now. I talk 'cause I'm not big people. Gonna exit. Okay? Alright then, go on. I know you're in good hands. Later, mi call you. Alright, later. See you. Hey, girl, yuh know how long mi want yuh? Yeah, yeah. Yuh know how long mi fi a deal wid yuh? Hmm? Yuh have to seh likkle goo-goo bad bwoy down here stress out yuh life. Look here. If yuh come fi talk, yuh come fi talk. So wah mi a do, nuh talk mi a talk. Yuh know how much time mi deh pon di road and see dat bwoy down pon di road? Why yuh so aggressive? Beat mi hurt. Look how long mi want yuh. Hmm? Yuh know how much move mi save on? Hmm? And mi a try fi look after yuh. Yuh nuh hear nothing weh mi a seh. Every time mi try fi come at yuh, yuh gone. Because I am loyal and mi did inna one relationship at that time, so mi nah go tek no talk from nobody, yuh understand? Yuh cyaan loyal to clown people. Well, mi never know. It's a real gangster want yuh, yuh a gwaan shibble down and something. Eh? Babes, really? A so yuh waan live yuh life? Imagine when I do it. Eh? Look how yuh sweet. Hmm? Yeah, people a stress yuh out like yuh a goo-goo bat. Alright, come tek a seat. Right now, mi nuh even waan sit down here. Right now, mi nuh even waan sit down right now. Tek a seat. Yo. Come here, nice girl. Hmm? Yuh cyaan be smart. Yuh cyaan see when people love yuh. Yuh cyaan see when people inna yuh. Right now, mi deh round, how yuh feel? Tell di truth, mi nuh know. Yuh nuh know. Yuh see, yuh don't know how to feel energy. Yuh cyaan look inna people eye. Look pon when mi a talk to yuh, a so yuh feel people energy. Look inna dem eye and be smart. 'Cause if yuh don't real, yuh cyaan look inna somebody eye and talk to dem. Yuh nuh know dat bout life. Hmm? Yuh just a stress out yuhself bout people weh don't inna yuh, people weh don't love yuh. Hmm? Look here. Mi nah go be rude to yuh or anything, but mi think wi a go too fast. Like, mi nuh ready fi jump inna next relationship so fast. Yuh understand? So, I a move too fast, to be honest. Yo, yuh don't even understand. Look pon mi. Yuh see, if I get a man like me, I can give you massage, I can give you a cup of tea, I can give you breakfast. You don't need a man like me. No stress, no problem, straight loyal. Look here. Mi nah go tek things so fast, yuh understand? Mi need time fi breeze mi mind. Breeze your mind. I'm all the breeze that you need in your mind right now. Mi cyaan do it, sorry. Not now, maybe one next time, but. No, there's no need to sorry. Yuh haffi be smart. Right now, a mi a right breeze fi yuh brain right now. Yuh see, yuh waan yuh brain breeze out. Alright. Mi seh, alright. Wi a go talk, but wi nah go tek it fast. Yuh understand? Wi nah go tek it fast. Anything I tek, a yuh a tek it. Believe mi. All dem a likkle idiot chain here. Look here, Bill, no. Mi can go buy yuh better things. Mi can go watch movies. Mi can go hotels. Dem deh place deh. A dat mi a talk bout. Dem a likkle goo-goo bat hairstyle. Really? Alright, so mi a tek yuh number. Brazilian. Look here. Gi mi yuh phone and put it. Yo, mi nuh lef mi bag, yuh know. Gi mi. Ever loaded, yuh know. Yuh have a phone pon yuh? Mi, if mi have mi phone, mi have more than one phone too. Come up with your number. And what do you man? Wi a go text and wi a tek it slowly and slowly. Yes, but nuh rush inna di relationship so fast. No, mi nuh tek things fast, man. A slow wi deal wid things. Romance. Which one dem waan put in number? Anyone. I want put it in this. Put it in two of dem. I want to, man, thing nuh normal, yuh know. And joke nuh deh pon mi thing. Here. Dem a likkle goo-goo bat clothes yah. Yuh cyaan wear dem when mi deh. Yuh know seh yuh don't easy. A pure see-through yuh haffi inna. Pure see-through. Yuh see mi? So when mi come in here, mi can see right through yuh. Yuh nuh know dat, man? Yuh nuh easy, yuh know. Nuh hard neither. Mi a joke it. B. Wah happen to yuh, man? Mi fi a kick it di real way, man. Yuh see mi? Low stress, low problem. Dem bwoy deh nuh good fi yuh. Well, mi a go watch TV. Yuh waan watch it wid mi or yuh a go leave? Yuh coulda ask dat. If mi waan leave, yuh know how long mi waan come over here? Yeah? Alright, then mi a plug in. What yuh want? That's what mi waan leave. Yuh know how long mi waan come over here? How long mi fi watch movies and thing? Mi a look fi yuh sexy body weh yuh have, likkle idiot bwoy a stress out. Mi a go fi remote in here, so. Oh, forgot seh mi did connect di TV to mi phone, so di remote deh pon dis. Weh yuh waan watch? Anything yuh like, yuh know, baby. Anything yuh like, mi like, yuh know. Okay. And yuh shoulda cock up yuh foot pon mine and gi a foot massage meanwhile yuh a watch movies. Mi nuh reach so far yet. Reach so far, weh yuh a talk bout? This is when yuh used to good treatment. Yuh just make man just make yuh feel just like, alright. So, di movie name Strange Love. Strange Love? Yes, so we a go watch it. Yuh can never find one name Smart Lover or something like that. What yuh mean? Alright, normal thing. Since yuh like strange things. Enjoy strange things more. Okay. Well, weh mi did a talk bout yesterday, mi just mean, mi did a seh, mi never waan jump inna one relationship so quick, yuh understand? Because mi still a rate things fi dat deh youth deh, yuh see mi? So, mi a seh is, Yuh still a talk bout jump, jump, jump inna. Yuh have kangaroo pon yuh mind or something? Yuh a talk bout dis jump, jump business. Mi need fi get fi know yuh more. Get fi know mi? Mi nuh waan get fi know yuh more, yuh know. Yuh know how long mi waan know yuh? Look here, yuh can't, there's no way yuh go inna one relationship and yuh nuh know di person. Mi know yuh long time, yuh know how much watch mi watch yuh, yuh know how much hide mi hide and watch yuh. Yuh know mi, but mi nuh know yuh. Yuh know how much message mi send to yuh? Hmm? Yuh down here a stress, stress yuhself bout man and a talk bout yuh nuh waan jump inna dis and jump inna dat. Hmm? Like yuh think a sea yuh a deal wid. Look here, mi and mi ex nuh lef fi 1 month good. And it all look bad fi seh mi just jump outta dat deh relationship deh and gone inna one next man, inna one next one. Yuh understand? So dat all show seh mi never love him. Which mi did love him and mi still love him. So yuh haffi understand seh and accept di fact dat mi haffi know yuh more fi mi deh inna one relationship. Yuh seh yuh know mi, mi understand dat, but mi nuh know yuh, so mi haffi get fi know yuh more. Yuh understand? Den if yuh love him, why yuh lef him? Because di situation. Dat fi show yuh seh it nuh real, dat nuh fi deh happen, and mi and yuh fi deh link up, and mi and yuh fi deh gash fire, and mi and yuh fi a get things twist up. Imagine mi know him, right? Long time, and mi did trust him, and him do mi dat. Weh yuh wanna do? Mi? Weh mi, yuh weh mi not even know. Weh yuh wanna do mi? Look pon mi. Mi look like problem to yuh? Him never look like problem. Hmm? So yuh look pon dat bwoy, den yuh see problem? No. Hmm? Him just black, so yuh nuh know problem. From grandmother tell mi, yuh, old people nuh tell yuh nothing bout black people. Mi tell di truth, mi black and mi a nuh problem. Eh? So, yuh nuh see him blacker than yuh? What's up di part deh? Weh yuh talk bout? Yuh like yuh have no picture wid yuh and him? Yeah. Yuh nuh see seh yuh a level 1 inna black? Yuh nuh see him a how much? A level 16 inna fi him blackness. Midnight club. Pardon, babes. Right. Vision fi yuh vision. Weh yuh talk bout? Look here. Mi nuh think yuh a get weh mi a seh, to be honest. Mi just waan get fi know yuh. So is either yuh a go sit down and tell mi more bout yourself. Weh yuh waan know? Weh yuh waan know? Mi waan know everything. Weh yuh waan know? From di small things dem to mi shirt size, mi pants size, mi foot size. Weh yuh waan know? Mi nah talk bout yuh size, dat can lef fi last. It's not like a clothes mi a go buy or one bag a something. Just tell mi more bout yuhself. Mi waan know more bout yuhself, di type a person yuh be, if yuh a good person or a bad person. Sweetie, no bad nuh inna my thing. I'm the sweetest type for you right now. Can take you out shopping, grocery. Nothing mi nuh mek yuh short a. Hmm? Pay see-through clothes, none a dem a idiot clothes and dem a goo-goo bad skin, yeah. Babes, yuh nuh know real man. Mi nah talk bout dat. Hmm? Look in yuh eyes, feed yuh wid cake, like bird, how bird feed dem baby. Yuh nuh know dat, so dem a life deh fi yuh live. Hmm? What do you? Give me a minute. I'm coming. Time mi talk, dis a girl a smile, come a call, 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 call. A wah call him right now? Yo. Girl, what girl? Deh here. Watch out! Are you? What one? It's morning light today. I see you love over here. What do you want? When things stay, man. So girl can't come off my mind, you know. Can't come off my mind, nice together. Oh God. Yuh deh here mek tell him fi mek mi know more about himself and stuff. I be that him a ask every minute, know more, know more, know more. Every minute mi tell her something, she want know something more, she want know something more. Just tell her seh fi I put the floor right way, you know. So we can take her, oh God, spend some money on her and something. Alright, you want go now. Money is not all it. But dog, remember seh him just get hurt and something, you know. See what you mean. That's why if you come. A good youth, mi done talk about a good youth, you know, him nah hurt you. Dem man a good youth. All like woman dem, him take care of dem and show dem love, and dem always jealous and something. See that. So my phone ring and mi can't take the call and my mother call, but hear what mi a seh. A good youth. But get to know some things about her and then when you can, see, you know, and that mi nuh like with human being these days, you know. When you get hurt, you see happiness come. You have to put yourself in a happiness. How you fi get hurt and you want continue keep hurt? Things don't work so. At 2024, don't keep hurt pon unu mind. Mi nah keep hurt pon my mind. The thing is, I just wanna get to know you, that's all. Who hurt you right now? You know what you out there do? Him good deh round three, four woman right now, like always, what mi see him do every day. That's not true. And mi deh here so with me alone. Yeah, yeah, talk about hurt. And you see enjoyment, you see happiness. We can spend quality time together, but unu big people, unu nuh haffi do nothing weh unu nuh want do. But mi a cut out, mi like wah a gwaan, mi like seh at least unu like each other, but just work with her and she just, you know, unu solve everything, unu big people. So, you see what mi talk about? Alright. You see what mi talk about? You can't get hurt and keep hurt. You want mad out and dead. Hmm? Mi come here fi give you pleasure, happiness, joy. I understand what you say. I understand all of that. You understand? So mi don't even know what to say right now, to be honest. Listen, man. Just calm down yourself, man, and stop worry yourself over some lunatic people here. Nah worry myself. Put it under my hand. That mi a talk about. It's right now, we a go up on the beach, go sit down, and wanna drinks, and we can talk. If you need anything to eat, see where you can get it to eat. Come on, man, and stop stress yourself over some do that. Auntie, man, you look good. Ain't you boy stress you out. Mi nah go tell no lie, mi a kinda enjoy this, and mi like how mi a get fi know you more. Next thing, like how you come and a go, like you sleep over mi yard sometime. Really appreciate that because mi really need the company, and mi a get the company, understand? So mi really appreciate that. Mi nah go tell no lie. Dem a life mi a tell you about long time. Look how long mi want take you to your house and treat you. Hmm? You go on and a talk about this youth weh nuh even make no sense. Dem a life, look how long mi want carry you round pool, carry you beach, carry you river. Take up all the water and rub down all the leg dem way. Dem a life ya. Hmm? Boy, nuh make you used to know about good life. You talk about one of dem sexy bikini and something. The reason why mi never really go out with him like that is because him always busy, always gone a work and dem stuff, then it hard to get day off. A clown, him nuh have no time fi you. If you busy, if you have this a body and busy. Eh? Any busy mi busy, when time mi deh round you, have to busy pon you. You nuh know that? Hmm? Yeah, this is a clown, clown, clown out your life and see. You see, you know how much money mi a spend pon you already? Hmm? And that a love. Man spend money pon you and treat you. But to be honest, mi nuh think that a love, you understand? Like, mi nuh really care. So what you try to tell mi seh? Mi nuh love you? Mi never seh nuh love, but all mi a seh is, money is not all. You see mi, and money, you can't use money to show somebody seh you love them. If we nuh have money, how we a go eat? That's a different. How we go put on nice clothes? Different thing that. How we go take taxi go down the road? That's a different thing. Different thing. We talk about true love. True love come with true money. True money. You know that. It's for mi never have no money. You couldn't tell mi right now. Seh, yeah, you woulda enjoy my life right now, mi a treat you with. Anyhow, mi never have money. You wanna tell mi dem a nice sitting here right now. Hmm? Alright, well. Think if mi never have money, we coulda come sit down up here so. Well, mad babes. Mi think mi a go bathe off. The chlorine more wash it off of mi skin, you understand? So. So you know I'm bathe? No, we nuh reach just yet. See, it still a talk, don't reach just yet, you know. Calm down now. Mi go tek a one bathe and come back. When yuh tek a bathe and go inna bathroom, okay, as I come out fast and I seh, no, I'm a bathe. Yeah. Huh? Bathe, no, babe. Mi nuh waan go inna house, you know. Babes. Wash off mi foot. Babes. That's what you saying. Bathe, you know. Calm down now. Go, yuh nah step yuh house now. Alright, everything good still. I'll clean up it. I'll clean up it. Mi a look for nothing a deh. No, mi clothes, mi a seh good. Go and go bathe, man. Yuh see, I go bathe. Jaja. Brittany. Brittany. Wah gwaan? Brittany inna bathroom, man. Yuh see yuh youth. Yuh see yuh youth. Yuh know seh yuh one terrible piece a bwoy youth. Yuh cock up, yuh mek yuh up, yuh get a girl. Yuh live comfortable and everything, and yuh stop mi food, youth. Don't mek yuh stop mi food. Why yuh bring mi name to yuh girl? Yeah, man, I mash up my man furniture, you know, one thing. Oh, so yuh move wid mi now. But youth, one man weh a send di money come gi mi, and mi tell yuh how much money man a send, and di man a help mi. Yuh youth, yuh wicked inna youth. One man, yuh sister man. Dat a nuh yuh business, 'cause mi mek yuh get di girl. Mi mek yuh get di girl, see girl mash up her relationship and deh wid her, and deh wid her man good good and lef her man, and a mi cause dat. Just because a yuh seh yuh rate di girl. Yeah. And dat yuh mess up my link. Yuh youth, yuh a fraud, youth. Everything good, normal. What fraud? Yuh a fraud, youth. Yuh a fraud. At least this a family. Oi, oi! Stop everything yah so. Yuh tek a sister man, yuh a fraud. No, stop everything yah so. Sleep wid di man, just tek a food off a man and yuh move like a youth. Memba seh diss mi, nuh youth. Mi? Yuh diss yuhself. So weh yuh did deh? Yuh done bathe already? Mi done bathe already. So yuh mean fi tell mi seh yuh mek mi lef mi man and deh wid yuh? Look here, mi tell yuh dis now. Yuh see yuh, yuh a nuh good friend. Girl, I'm nothing like that, girl. Yuh a nuh good friend. Imagine. Imagine yuh mek mi lef mi loyal man, yuh come to mi and tell mi bare things, but man a show mi picture. True, girl. Yuh come and cheat pon mi. Girl, di man a cheat pon yuh fi true. Mi done hear everything already. Girl. Mi done hear everything already. So it's either yuh come clean or yuh keep on telling lies. Girl, yuh nuh hear nothing, girl. Mi a tell yuh seh nuh nothing like dat. Mi and dis a man a mek a deal. Mi and which deal? Mi and dis a man a mek a certain deal. And deal wid something fi mi, and a move like a risk him can use fi mi and mek mi man lef mi. My man, let mi tell yuh bout. Mi mek which deal? Him do dat. Which deal mi mek? Mi mek deal? Mi mek deal? Yuh memba my man, let mi tell yuh bout mi friend. Mi nuh need fi hear bout dat. Mi a chat bout fi mi part. Fi mi part, mi a chat bout, yuh mek mi lef mi man fi no reason. Mi man a cheat pon yuh, girl. Mi man nuh deh a cheat pon mi because yuh come to mi and a tell mi bare things bout mi man, right? Bare things. Just because yuh want mi deh wid yuh friend, yuh know this is over between us. Talk bout dat man. Because inna di first place, mi nuh deh a feel di energy between mi and yuh. Yuh know what money mi spend pon yuh, come talk bout man. A man do dat. Chat bout money weh yuh spend pon mi. Yuh see yuh, girl, and yuh see yuh, it two a unu nuh deserve each other, yuh know. 'Cause yuh see yuh, girl, mi seh yuh man a cheat pon yuh, girl, and yuh want wicked piece a youth, 'cause yuh bad mind. Yuh know what? Yuh come out. Mi gonna come slap yuh because yuh a go out deh too. Hello? Yuh know how much money mi spend pon yuh? Money, yuh know how much money mi spend pon yuh? I do not care. Look pon mi and show which part mi care. Yuh like here, here, here. Hello, come out, please, out of your place. I'm sorry, mi nah leave. Pack yuh things and go. Weh yuh shop deh? Weh yuh things dem deh? Gwaan. Gwaan now. Yuh come out of mi place. Come out of mi place. Come out. Gi mi money mi spend pon yuh. Gi mi money mi spend pon yuh. Look here, weh yuh spend already, already done. Mi never tell yuh seh, look here, more yuh spend money pon mi. Gi mi back mi money mi spend pon yuh. Mi never tell yuh seh. Take off dem here. Mi need dem. Mi need dem fi carry. Yuh out of damn right. Yuh come inna mi life, come see mi wid dem here. Don't do it. Come here, come see weh yuh do wid here. Yuh coulda wear dem here. Yuh out of order. Yuh coulda wear dem here. But yuh out of order. Tek dem off and yuh know what? Gwaan. Tek dem off and gi mi. Goodbye. Come out of mi place now, bredrin. Gi mi back mi pool weh mi carry inna too. Yuh come out. Gwaan. Alright, yuh think dis a go done so? Stupid. Tada. Yo, man, I beat down dat. Oh, imagine. Thank God seh mi record dem. Alright, mi call him. Hello? Hello? Wah happen? You can come over here, please? Wah happen? Just come over here, please. You sure? Yes. No, like mi a push up pon yuh. No, a nuh push up. Just come over here, please, no. A something mi have fi seh to yuh, please. Oh, yuh can't just tell mi wah yuh have fi seh? No, just come over here. Mi need, we have we done. Face to face. Just come, no man, please. Yuh seh we done. Mi know seh we seh we done, but just come here. At least hear mi out. Alright. Alright. Okay, sit down. Mi just waan start off di conversation fi seh mi sorry bout everything weh tek place, and mi sorry fi accuse yuh, sorry fi never believe yuh, and put mi friend over. Yeah, yeah. Yuh mean, yuh sorry, right? Wow. Alright, well, mi get fi find out seh. Damn, dude. Mi get fi find out seh a mi friend set up everything. She Photoshop or Photoshop whatever something her name, your picture with somebody else and also a carry you seh. Look here, just hear mi out, please. Yeah, don't listen. Yuh believe people over mi. Mi also have one recording fi yuh here. Mi nuh need fi hear bout dat. Mi a chat bout fi mi part. Fi mi part mi a chat bout, nuh mek mi lef mi man. Fi no reason. Cheat pon yuh girl. Mi man mi a cheat pon because yuh come to mi and tell mi bare things bout mi man, right? Bare things. Look here, mi Ali, look here. Mi a beg yuh, please, just forgive mi. Please. Because di amount of stress mi go through. But a nuh yuh alone go through. Mi all a bun Craven here. Four pack a Craven here mi a done fi day. And something. Eh? And one bag a something. And mi always seh yuh have mi friend deh too. Your friend. So dat mek mi worse a stress. No, a she come. Mi never know seh yuh and him a friend. Mi and him nuh deh. Mi and him never go. Look here, mi and him never deh. We only did a talk. She come to mi and tell mi seh, she tell mi bare things. Pack up mi head seh yuh have woman and one bag a, him even tell mi seh yuh have three to four gyal deh pon ends and one bag a something. And mi feel hurt bout it. But by di end of di day, mi never give in to him. Yuh understand? Because mi tell him seh mi still have ratings fi him. Mi love yuh same way, so mi nah go jump inna one relationship so fast. Mi tell yuh seh, yo, believe mi. Eh? But look here. Yuh nah believe. Yo, mi nuh even waan talk bout dat. Cause it just cut up mi heart. But mi a beg yuh, please, yuh can forgive mi? Mi know seh yuh nah go forget mi, but mi just a beg fi yuh forgiveness, please. Please. Di only reason mi a go forgive yuh, yuh know, a just because mi love yuh. Just because mi love yuh. Cause even if seh we done, mi still a call yuh, mi still a try ask if yuh good, mi still, but yuh nah answer mi call. Sorry bout dat. Just because mi feel like yuh never really mean everything yuh seh. One time mi hear yuh a talk, yuh a jam mi and then something. Yuh understand? So, mi really sorry about dat. Mi nah go tell no lie. So yuh forgive mi? Yuh haffi promise mi seh yuh never ever a go believe people over mi again. Promise. Only people, somebody yuh supposed to believe, or yuh mother or whatever. Yuh can't put mi over yuh mother. I understand. Next thing, Just promise mi. Next thing, wi nah go have no more friend inna di relationship fi mash wi down because mi get fi realize. Mi nuh have no friend no. Mi get A yuh no. Mi get fi realize seh di bag a friend ting nuh good, yuh understand? Dem nuh waan see yuh strive, dem nuh waan see no one happy relationship, and mi nah go mek dat break wi again never. So, a just di two a wi. A yuh fi nuh mek people separate wi again. Nobody else. Nobody nuh fi separate wi again. And by the end of the day, true love never dies. So, come. You have made it to the end of this movie. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Tell a friend fi tell a friend about Coloring Book TV. Yeah, man, wi deh yah a go and do work. So now, wi out.